Knows the danger, it's you. Eyona danger ke, mphulaphuli, namhlanje, eyona danger qho ngoMgqibelo ngomkhono phambi ntsimbi yesibhozo sube ilixesha i-danger yethu, ngoba selizophela, sendizothi bye-bye, sesizoyivala inkqubo. Kodwa sinokwazi uyivala inkqubo singancokolanga ke nondwendwe lwethu lanamhlanje. UZetman ukhona apha e-studio. Uba nifuna ubona ubhuti uba unjani na apha ebusweni, ngenani phayana kuFacebook, khona phayana kwi-live yethu. Ndimsondezile, ndathi makazohlala apha ecaleni kwam, yabo, azohlala apha ecaleni kwam, ndizokwazi umbona xa sincokola apha e-studio, apha enkqubeni namhlanje. Okay, into esizawuyenza, utshilo wathi into yoba ikhona ingoma entsha anayo, sizawudlala nje, sayidlala nje kancinci, sidlala nje kancinci, yabo, ndingazifaki engxakini. Khawutsho bra, le ingoma ithini? Sawuphinda sibuye ke ngoku xa sesigqibile sithethe ngayo. Okay, akho ngxaki. Ingoma ithi Le Mini, featuring uIkhona uBralio, i-beat ngu-Andy Beats. Alright, nantso ke ingoma esithi Le Mini. Le Mini. Ewe zelide lavuma idlozi lami, dala nishisa lempepho, ngicela le mini. Ewe zede waphendula uThixo wami, dala ndimana ndikhuleka, ngicela le mini. Iyo le mini kufika impumelelo kimi, iyo le mini mina ngizobonga bakithi, iyo le mini kufika impumelelo kimi, iyo le mini mina ngizobonga bakithi. Andinamali, andinamsebenzi, iintsana ziyalila endlini, zifuna ukondliwa. Kudala ndizama, kudala ndiphanda, tyhini phendula we, tyhini phendula. Ndiva kusithiwa le mini yezana kum, ikatelele ntla ndimolele si kudala kum. Itsho ke ingoma, uZetman featuring Ikhona kunye nobani omnye, bra? No Bralio. NoBralio, igama ithi Le Mini. Le Mini, apha ku-88 106 Nationwide. Ndiyathemba into yobana ke mhlawumbi ngiyaqala uyiva, mhlawumbi yingoma engingazange nayiva, kwaye laa nto kuthiwa yi-exclusive ngamanye amaxesha. Kodwa ke sizawuvala inkqubo ngengoma yakho le ithi We Get Along, uZetman featuring KE. Ndifuna phambi koba singene kule ngoma lena, khasixelele into yobana uZetman ungene njani emculweni. UZetman wangena emculweni like wayethanda ikwaito kuqala, yebo. So emakhaya ndirekhoda kwitape, ngapha ndifake enye itape enecassette, ngapha ine-empty cassette. And uthanda umculo kakhulu bra, ndimamela Umhlobo Wenene phaa ebusuku, isengobani ooTools, ngoba ndingabiza nje ngoba sasazi bakudala Umhlobo Wenene, yeah. So ndaqala apho, ndabona uba hey, le nto ndiyayithanda man le, like I can do this thing, yaybo. Kwakudala ngoku emakhaya, but ndithe xa ndifika eRhawutini ngo-2009, then ke ngoku ndadibana nomnye umjita apho kade nguP Master L, wathi wenza i-hip hop yena, so yeah, ndaqala kanjalo ke i-hip hop. Khawutsho ke ngoku into yobana yintoni into eyakususa emakhaya yakuzisa apha eRhawutini? Into eyazisa emakhaya bra, yazi emakhaya xa sigqiba u-grade 12 sithi siya emazweni, either Western Cape or Gauteng, uyayabo, so ufuna umsebenzi or ukufunda. So mna ndaba right ngelantuka ngeminyaka eyi-12 esikolweni, ndaba right. Hayi, ndifuna uxoka nomfazi wam, mhla ndimxelele, ndithi hayi, mna isikolo, ah, ah, sendifuna izinto ezizayo ngoku, i-hustle, izinto Njengoba uthetha ngomfazi nje, Ewe. ndiyafuna uyazi into yobana usuka kwakho ngokufuduka usuka emakhaya usiza apha eRhawutini, wawungenamntu na phaa emakhaya? Yho, hayi, hayi, singena kwenye ngoku. Ikhona kaloku le ngoma kaStompy Mavi lena ithi ho uthatha isithanda sami, andisoze ndiye khona, subathuthe loliwe. Wathuthwa nguloliwe nawe kwisithanda sakho sase-high school, wazotsho eRhawutini. Ya, hayi, ndasishiya, ndathi hayi, sayophanda. Wathi usayophanda, wayithumela imali. Ya, hayi, sayophanda, then hayi, ndandingayithumela imali, ndandizama le mpilo. Ndizayithumela xa seyingathi kuyadibana yonke into. All right. Okay, so wafika apha eRhawutini, wadibana nabantu udibene nabo. I-single yakho yokuqala onothi ke mhlambi yafumana mhlambi ke exposure. I-exposure nyana, ungathi yeyiphi? Yingoma ekuthiwa sisitayela samahala. Ndandinomnye out abathi nguToken, uBosco ebhithini, so ingoma yakhona yadlala kwezinye nje i-radio stations. And then, but ikakhulu khona ingoma enayikhupha ethi Water One, featuring enye intwana abathi nguSefa Macoin, but iyasweleka, may his soul rest in peace, ngo-20 2 years back. So yathi yona kasendiyenza, ndathi this song andina-video, andina-music video, but le ndiyenzela i-music video and izodlala kwi-Channel O. Yabo, and then it happened, bra, within 4 days. Yes. So le music video ke ngoku uyidibanisa njani? Eyiphi ke? I-WhatsApp one? Yes. Hey, ndacheka, bra. Yazi mna ndinjani, uba ndine-internet, ndine-airtime, everything ndizayifumana. So ndasetsha nje, ndafumana omnye out ongandishutela and ndandingenamali, so ndashuta nje. Yayi-6000 ibit, ilanto, i-music video yakhona, kodwa iquality yethu, yeah. Hayi, ndiyathemba into yobana nabo bahleli apha endlini bamameleyo into yokubana bayeva into yobana a-a, xa unento oyifunayo empilweni, empilweni, hayi, funeka uqhubekeke uphushe ide yenzeke. Nantsi i-music video ye-6000 yaphuma nge-airtime nedatha qha. Alright, is man, wawenza ke lo mculo lena lona, zaphuma ezinye ingoma zakhona, ezinye music video. Ungathi ngomntu yena mntu osebenze naye, mhlawumbi ucollaborate naye, oqonda into yobana yabona lona ndandifuna ukusebenza naye? Siqale apho, osigqiba xa sesidlulele ke ngoku sithi ngomphi omnye umntu osanqwenela usebenza naye. Usebenza naye, okay. Ikakhulu mna, music wise, abekho kangako ne. Ndithanda kakhulu ukuzenzela izinto ngokwam, but xa sendiyibona ingoma ndiyenzile or ihook ndiyenzile, then uzawuvela umntu after. But umntu endingatsho like ngoo-beat maker out kuthiwa nguBosco Africa, but ngoku sendithanda omnye ekanti like le ithi We Get Along. Ngumntu waseSwitzerland lo, so into endichaza ngaye, isound yakhe it's different from eyalapha, uyayibona? So ya, ndithanda ilanto, abantu abenza ama-beat like kakhulu. Yazi ubukhe njengoba uthi into yobana apha emculweni akho mntu umbonayo, mhlawumbi ukhona umntu ombonayo kwezinye iindawo, mhlawumbi utheni, uya-acta, uyajayiva, asoze siyazi, mhlawumbi uyiSoweto's Finest, okanye mhlawumbi ufuna uba ngikhaphela ku-Generations. Ah, yazi ukhona like nguBig Zulu nje. Mention umuntu omaziyo. UBig Zulu endifuna usebenza naye. Ikhona ingoma, seyikhona, featuring futhi uBralio kwi-hook, so ndizam approacha, yonke into yakhe ndinayo, but ndizam approacha ngendlela eright. And then khona le USA, khona i-out endisathetha nayo, but angeke ndiyichaze kwangoku because ndiyawuthanda umculo wakhe. Yeah, nabanye ke bakhona endisebenze nabo, KE. There's a lot, brand. Sebenza kwi-album ezoba na 20 tracks, izoba na different genres zomculo. Aba bamameleyo ngoku, ndicela into yobana uba mhlawumbi uyamlandela uBig Zulu, okanye mhlawumbi ungumntu osondelene noBig Zulu, mhlawumbi ngumakhelwane, mhlawumbi uBig Zulu ukubela iipesika nawe, khawukhe uyonkqonkqoza phayana e-next door, uyomxelela into yobana uZman ufuna ukwenza i-collaboration naye mani. Eqonda loo nto leyo. Zman, sesishiyekelele ixesha elincinci, ndiyafuna into yobana siyidlale laa ngoma yakho, siyidlale ngokupheleleyo. Kha sixelele, uWe Get Along featuring ngu-KE yena, wayiphe kanjani le ngoma? Le ngoma le ndaqala ndafumana ibeat, njengoba senditshilo, kulo mjita wale eSwitzerland. Wenza like i-production e-different kakhulu, amabeat wakhe amnandi kakhulu, sazosebenza naye kakhulu, ndina in contact naye. So I made a hook, so ndacabanga ukuthi ngubani endingamfaka apha kahle kahle, so u-KE wavela ke engqondweni yam, so ndam-inboxa. Kanti ke umjita ngumntu ofikelelekayo, uyayibo, fikelele ebantwini, xa ungumntu fikelele ebantwini. So utsho uba ke ngoku nabaphulaphuli abazibona be mhlawumbi bezi mvumi ze-hip hop nabo bangathumelela i-DM? Ayikho ingxaki, mna ungandithumelela, I can help where I can, because ndiyakwazi nokuplaga. Ndiyakwazi nokufaka kuMhlobo Wenene, so singathetha kuFacebook nje, okwangoku ndisasebenzisa nje ipage yakuFacebook ethi Zetman RSA. Ugaranti into yobana ukwazi ufaka abantu Mhlobo Wenene? Hayi, senje ndingamzamela, ndingamzamele, ndingaxabani. Uzawufumana abantu abaninzi apho, uzawufumana aba bantu aba bangabadlali beqonga, aba-actayo, ewe, bathi bona bafuna ufakwa kwibali. Kubekho abo bathi bafuna ufakwa babe ngabasasazi, kubekho abo bafuna ufakwa bathi bona bafuna ukudlalela umculo. Ah, uzawuxakana nento shem. Uxakana nento. Ungaxakana nento nyhani nyhani, ndiyakuxelela. Zetman, sisatsho ke into yobana abafuna xhumana nawo bakufumana phi? Khasixelele amakhasi onxibelelwano, ufumaneka phi? Mna ke into emnandi ngam, it's Zetman RSA yonke indawo, TikTok, Facebook, Instagram, indawo ezininzi nje, Zetman RSA. UZetman wakhona ngu-Zetman. Alright, Zetman, siyabulela, enkosi kakhulu, siyabulela ke nakoosisi. Yazi ikhamera apha estudio. Yabona uba une-team, kuthiwa ibalulekile ke laa nto uba ne-team. This is my new team. Right. Yayiqonda laa nto. My new team. Kuthiwa ibalulekile laa nto uba ne-team eright. Zetman RSA, enkosi kakhulu ngoba nathi apha estudio. Siyabulela, siyabulela. Savala ke ngengoma yakhe Zetman featuring KE isithi "We Get Along", imizuzu 2 phambi kwentsimbi ye-8. Sayivala inkqubo, phulaphula, sadibana kule veki zayo. Ndizanishiya ke nabaphayana kwindaba kunye noSliso. Bye bye. Incoko yethu iyaqhubeka phayana makhasi onxibelelwano. Zetman, Zetman. Yeah. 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 Okay. Let's go. Asinandaba ukuthi ngibani, thina sifele empini. Wenza umculo ubona ismoke, ngizofela emsini. I hope andiva nzima, la sengi-unity. If you got it, then I got it, we infinite. Oh, we get along, and then we move along. We get along, we get along, and then we move along. We get along, hey, we move along, hey. We get along, and then we move along. We getting on top list and nothing can stop us, we all beasts. Xa uleka we assist, xa ucula siyavana, we artists. Just get in the bar fist, sidibane sisonke, we make hits. Let's do it as we wish, sibangena bucala like side chick. Bafana sekufika amasoja, bekele studio siyamosha. Thina sevana, we getting along, ingakumbi xa khona abalova. Ene xa sivana siyapopa, support ikhona xa sidropa. Ulifte lo khanda xa ulicomrade, uphathe nentambo uzobopha. And mele sihlangane kuse early, asifuna abolova abalazy. Xa urap uzobhala nje daily, industry kanti ingakhethi. Jonga, bheka, sifuna bomrap abamele into yabo abaqhweshi. Bona, vela, wena xa uyiphethe we getting along and asikhethi. Bathi uyasika, wena ngofika, kule flow uyantywila, izolo ubulika, no need ubabhitha, join amajita, bengathi ulahlela ibhaluni emoyeni mjita, akho nto izokumisa. Asinandaba ukuthi ngubani, thina sifele empini. Wenza umculo ubona ismoke, ngizofela emsini. I hope andiva nzima, la sengi-unity. If you got it, then I got it, we infinite. We get along, we get along, and then we move along. We get along, we get along, and then we move along. We get along, hey, we move along, hey. We get along, we get along, and then we move along. Never had a vibe like this. Ngena nange-spice yangizwa. Phethe ne-style ngiyazwisa. Cool mangibheka ama-rhyme ngiyashisa. Kuma-verse I'm a lifetime killer. On a street level life ngiyayiphila. Cool mangisolo and I'm nice on features. Ngizama ungena ejozi mara igasi liyangibiza. Kwethini jonga. Vele bin sonke. Sebenzeni sihole sivele singene endlini siphole. Vele moja. Tole sazonibona. Vele vele on. Tona uni bili bonke. Take a photo, never get a homo. Always with a scheme, twana never riding solo. Iskiroko, never in a polo. Still on a scene, twana tell my haters polo. True beggar, who better? I'm too hella, I'm the dude. Phela mangsukela ngiyakupela clever kuzeka. True phela ngakushubela no me life is koro koro mangstaka ngiyaziphushela. Asinandaba ukuthi ngubani, thina sifele empini. Wenza umculo ubona ismoke, ngizofela emsini. I hope andiva nzima, Last unity. If you got it, then I got it, we infinite. Oh, we get along, then we move along. We get along, and then we move along. We get along, Hey, we move along. hey. We get along, and then we move along.